Hanlıpazarı almak için ne zaman harekete geçeceğiz efendim? Çok yakında. Eşkıyabaşı Mihalis'e haber gönderdin mi? Gönderdim efendim. Güzel. Mihalis kervan yağmalamayı özlemiştir. Bu haberlere çok sevinecek. Bu kadar temiz hava yeter. İçeri geçelim. Birazdan kıymetli misafirimiz Emir Saadettin gelecek. Bakalım onun derdi neymiş. Emir Saadettin. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Gelişinin onuruna bir ziyafet düzenledim. Sofrası zengin olanın gönlü de zengin olur derler. Paylaşmayı severim. Ben de öyle. Buraya da bu yüzden geldim. Eminim sizin gibi bir devlet adamının paylaşacakları çok kıymetlidir. Lafı uzatmayayım. Ares, sadede geleyim. İmdiye kadar devletim için her türlü fedakarlığı yaptım. Bildiğim kadarıyla sen de öyle. Devletlerimize çok şey kazandırdık. Lakin artık bizim de kazanma vaktimiz gelmiştir. Sizinle iş yapmaktan şeref duyarım Emir Saadettin. Ama aklınızda neler var? Hanlıpazar. Ortaklığımızın ilk meyvesi olsun. Eğer orayı birlikte işletirsek, ikimiz de ihya oluruz. Eğer kabul edersen, sana kazançlı bir ortaklık teklif etmeye geldim. Bunu ben de çok isterim Emir Saadettin. Ama öncelikle çok merak ettiğim bir şey var. Sen Selçuklu Devleti'nin en güçlü emirisin. Daha fazlasını niye istersin? Elimde imkan varken, niçin daha fazlasına sahip olmayayım? Emir Saadettin, bundan fazlası sultanlıktır. Bunu mu kastedersin? Niçin olmasın?